Di antara hadis Nabi, ujar Rasulullah, "Addibu auladakum ala salasati khisal. Hubbi nabiyikum wa ahli baitih wa qiraatil Qur'an." Al-hadis atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Didik dan lajari anak kamu yang pertama cinta lawan Nabi, lawan Rasulullah. Kemudian wa ahli baitih, cinta lawan ahlul bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajari anak ikam mulai lagi halus. Kam dikayan bisi anak misalnya. Ada misalnya tamu Habib nang anum atau sama sapantaran inya non anak kita nah kenalakan anak salamina. Salaman non aib, kan aib bilanya Habib halus nih. Cium tangannya nak kayak. Kita kayak tujuan nang Tuhan, meskipun Tuhan kita daripada sidin, kita nang cium tangan lawan sidin. Ini orang ada tetesan darah Rasulullah SAW. Dan kalau kau didustakan, minta tuh, lajari anak mulai lagi halus, cinta lawan zuriat Rasulullah. Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa bihi syekhuna al-Fatihah binitul qabul. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim al azizil 'alim madada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin nurul zahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ajma'in wa ba'du. Kemudian daripada itu maka risalah ini ada tercantum di dalamnya beberapa hadis perihal tentang keluarga baginda Nabi SAW yang dinaqal atau disalin, diambil dari kitab-kitab yang mu'tamad, yang kuat dalilnya dapat diperpegangi. Dan nama-nama kitab yang dinakal daripadanya hadis-hadis pada ini risalah akan disebutkan di pasal yang pertama, dan risalah ini terdiri atas 11 pasal. Jadi kitab ini adalah tentang hadis keluarga. Terhimpun di dalamnya hadis-hadis yang dinakal dari kitab-kitab yang mu'tamad oleh hamba yang dhaif, Al-Habib Utsman bin Abdullah bin Aqil bin Yahya Al-Alawi Al-Hasani Mufti Jakarta. Sidin ya pengarang kitab Sifat 20. Jadi sidin mengarang, menghimpun daripada mengambil beberapa dalil di kitab-kitab tentang pentingnya dan wajibnya kita ini cinta kepada ahlu bait baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pasal yang pertama menyatakan nama kitab-kitab yang menerangkan kelebihannya ahlul bait Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu keluarga baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan kitab-kitab yang menerangkan soal tersebut banyak sekali. Di antara yang tersebutkan di sini yaitu kitab Ihya'ul Mait fi Fadilati Ahlil Bait karangan Syekh As-Sayuti, dan kitab Zakhairul Uqba fi Fadaili Zawil Qurba karangan Syekh At-Tabari, dan kitab Jawahirul Iqdain karangan Said As-Samhudi, dan kitab Sawa'iqul Muhriqah
karangan Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami, dan kitab Tazkiratul Mu'min bi ba'di huquqi Dzurriyyati Sayyidil Mursalin karangan Said Abdullah bin Umar, dan kitab Masyariqul Anwar As-Saniyah bi Fadaili Dzurriyyati Khairil Bariyah karangan Said Ahmad Dahlan Mufti Syafi'iyah di kota Makkah, dan lain-lain kitab yang tidak disebutkan di sini yang lebih banyak lagi bilangannya daripada yang telah tersebut, dan hadis-hadis yang dicantumkan di risalah ini daripada kitab-kitab tersebut di atas nama-namanya tadi. Jadi banyak kitab-kitab yang menerangkan tentang kelebihan daripada ahlul baitnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita kenal di wilayah kita ini dengan sebutan Habib atau Said, kalau lakian, kalau binian Syarifah. Itu zuriat daripada baginda Nabi SAW. Pasal yang kedua menyatakan wajib mawaddah dan mahabbah kepada keluarga Rasul SAW serta segala dalil-dalilnya. Adapun artinya mahabbah yaitu cinta, kasih sayang kepada keluarga Nabi SAW. Arti cinta itu kasih kepada sidin-sidin tadi, karena mereka itu anak buahnya Rasulullah SAW. Nah, bahasa sidin artinya itu zuriat daripada baginda Nabi SAW, ya kan? Ujar al-mahrum Allah haram bahguru bahari, zuriat itu juz'un, satu juzuk daripada pokoknya. Jaka ibarat pohon tuh cabang-cabang itu ya bukan zuriat, ya kan? Barang siapa berpegang kepada cabang tadi sama aja berpegang dengan pohon tadi. Itu tuh. Jadi berataan kita wajib cinta lawan zuriat Rasulullah. Kada bepilih, arti kada bepilih itu selama gawian sidin bujur wajib kita mencintai. Misalkan ada pangguru yang gawian, misal gawian sidin yang salah di syariat, tetap cinta kita lawan sidin, cuma yang salah tadi jangan dituruti, jangan diumpati. Kalau wae pokoknya lebih ikut mati lawan sidin bujur kasalah kah? Kada kayak itu. Yang bujur kita umpati, yang salah kada kita turuti. Cintanya tetap lawan sidin, kita cintai. Zatiyah itulah. Masalah gawean mungkin ada nang salah di syariat, terserahkan lawan datu sidin. Ya kan? Mun kalau kita menagur, tagur misalnya tuh, amunnya kada, ya sudah, jangan diumpati. Kalau minta maaf misalnya ada yang buhan habaib atau said tadi misalnya nang di syariat sidin salah. Misal contoh misalnya sidin minuman keras, lalu kita dengan dalil hendak cinta lawan sidin lalu umpat jo minuman keras, nah ini salah. Bila itu salah di syariat, jangan diumpati. Tapi cinta kita tetap lawan sidin. Kada benci orangnya, yang kita benci gawian salah. Kita jangankan lawan golongan sidin, lawan orang-orang yang biasa pun kada boleh membenci orangnya. Yang kita salahkan, yang kita benci gawian maksiatnya itu tadi itu. Sebab orangnya tadi bisa berubah. Kalau kita benci dengan orangnya, apalagi kita merasa baik dari orang, nauzubillah min zalik. Sedangkan kita kada ada yang tahunya. Arti kedadang tahunya itu apakah kita berterus-terusan istiqomah dalam hal tunduk taat lawan Allah Ta'ala, atau na'udzubillah min zalik semuanya itu Allah Ta'ala nang pun kuasa, nang muqallibal qulub, nang membolak-balikan hati. Terkadang hati hendak beribadah, terkadang hati hendak nang mauk nang macam-macam, itu Allah Ta'ala berataan. Ketika kita berada di dalam gawian ibadah, syukuri. Dan jangan merasa kita harap dari orang. Dan ketika kita melihat orang menggawi maksiat, ya kan? Kada kau menegur, minimal mendoakan barang lawan orang itu. Ya Allah, ampuni inya, ampuni ulun.
Adapun artinya mahabbah itu yaitu cinta kasih kepada keluarga Nabi, karena mereka itu anak buahnya baginda Rasul, dzurriyyat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan cinta kepada mereka itu akan meridhokan hati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang demikian itu memang telah menjadi adat tabiat pada a'rad basyariyah, ya kan, bangsa kemanusiaan. Sebagai umpama jika seorang menyatakan kasih sayangnya kepada anak buah seseorang, maka tentunya orang itu akan sukalah hatinya padanya. Nah, jadi bila kita cinta lawan dzurriyyat sidin, tentunya datunya pun cinta lawan kita. Bahasanya itu sesuai. Orang tuh sayang lawan anak kita, menggembirakan hati anak kita atau hati cucu kita, tentunya si Kai tadi akan senang lawan orang yang mengembirakan anaknya cucunya tadi. Kayak tujuan Rasulullah SAW. Bila hati kita mencintai dan menyayangi dzurriyyat sidin, niscaya ujar Habib Osman Batawi, datunya pun akan mencintai kita, nang mencintai menghimungi akan dzurriyyat Rasulullah. Berataan. Artinya itu terkadang kita nih kiai bilanya Habib tuh nang bina alim, bina bebolang, bina besurban, bina lengkap pakaian kebesaran agama nih. Nah, kita hormat luar biasa lawan sidin. Tetapi terkadang ada Habib nang pakaian biasa aja, terkadang kita nih kada nang hormat bener bahasanya kayak itu nah. Padahal sama kan juga, sama kita menghormati entah sidin pakaian memakai bolang, surban segalaan atau sidin pakaian biasa, tetap cinta dan hormat kita sama lawan sidin gitu. Memandang ini dzurriyyat Rasulullah, ya kan? Kada salah juga bang kita membesarkan, mungkin karena ini Habib misalnya Allah lebihkan dari Habib yang satunya karena ilmu misalnya, ya kada apa-apa kita. Cuma maksudnya jangan sampai merendahkan Habib yang bahasanya tuh kada alim di pintangan ilmu tadi misalnya tuh. Jangan ada di hati kita merasa merendahkan lawan sidin, tetap kita muliakan gitu. Ya kan? Ya Rasulullah, ya Habib Utsman bilanya ikam mencintai menyayangi cucunya, niscaya kainya akan cinta joron ikam. Mun kita mencintai dzurriyyat Rasulullah, insya Allah salah satu jalan hendak cintanya Rasulullah lawan kita ini. Dan di sini nanti akan disebutkan beberapa hadis yang padanya segala janji-janji kebajikan bagi orang yang menaruh mahabbah di hatinya kepada keluarga atau membuat kebajikan kepada mereka itu yang akan datang hadisnya di pasal yang ke-7 nanti. Maka dapat terpaham daripada itu wajib mahabbah itu yaitu haram berdengki atau menyakiti keluarga baginda Nabi, sebagaimana akan datang pula hadis-hadisnya di pasal ke-10 dan ke-11. Jadi dibagi Habib kena ini dalil tentang cinta kepada keluarga Nabi, pasal ini tentang kaina hadis-hadis atau dalil tentang kada boleh menyakiti akan keluarga Nabi, dzurriyyat Nabi itu. Yang demikian itu akan menyakitkan hati baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bila kita menyakiti anak cucu daripada baginda Rasul, sama kita menyakiti lawan kainya. Sama menyakiti hati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nauzubillah min dzalik. Nah, demikian itu menyakitkan kepada siapapun, maka yang demikian itu hal yang jahat lagi tercegah. Maka kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih-lebih tercegahnya juga. Kita tuh menyakiti anak atau cucu orang kayaknya akan sakit hati, ya kah? Kita menyakiti majaki anak orang toh, ya kah? Nah, nang ampun anak, ampun cucu tentu akan sakit hati, anaknya, cucunya disakiti. Bahkan lebih lagi jadi apa Habib Utsman Batawi, amun ikam menyakiti para dzurriyyat Rasulullah, tentunya kayaknya ya Rasulullah akan sakit hati. Munika menyakiti dzurriyyat Rasulullah.
Pasal ketiga pada menyatakan dalil Quran atas kelebihan martabat keluarga Nabi SAW dan atas wajibnya mahabbah kepada mereka itu. Ya kan? Dan ayat-ayat di dalam kitab-kitab yang telah disebutkan nama-namanya di pasal pertama ada 14 ayat Al-Quran. Maka yang dinakal di sini hanya satu ayat saja. Banyak dalil yang menyuruh kita wajib cinta lawan zuriat baginda Nabi SAW, zuriat Rasulullah. Ya bahasa kita wah ini bahasa kita nang di Banjarnya Habib dan Syarifah. Yaitu firman Allah Ta'ala, qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba. Artinya katakan wahai kekasihku kepada umat engkau bahwasanya aku tidak meminta daripada kamu atas apa yang telah aku datangkan kepada kamu sewaktu supah, kecuali yang aku minta mencintakan akan karabatku, anak juriatku. Ya Rasulullah, Allah Ta'ala, wahai kekasihku, sampaikan lawan umatmu bahwasanya engkau tidak meminta upah apapun daripada yang engkau sudah sampaikan, apa yang engkau sudah perbuat kebaikan lawan umat badataan. Nang Rasulullah menyelamatkan kita nih dari nang asalnya zaman jahiliyah lalu pinandu lawan Allah Ta'ala. Nah kada mengharapkan upah napa-napa, sampai akan ujar Allah Ta'ala, wahai Rasulullah, apa wahai kekasih kalau nomatikam, hanya satu aja nang kuharapkan ikam cinta lawan ahlil baitku, keluargaku, zuriat. Cinta aja Rasulullah, cukup sudah balasan kebaikan yang aku datangkan lawan ikam berataan. Cintai zuriatku ya Rasulullah. Ini adalah perintah Allah Ta'ala kepada Rasulullah SAW supaya ia minta kepada umatnya bercinta kepada keluarganya. Maka karena itu Imam Syafi'i radhiyallahu anhu telah berkata, inilah katanya, ya ahlal bait Rasulillahi hubbukum fardun minallah fil Qur'ani anzalahu. Artinya hai ahlul bait, zuriat Rasulullah, keluarga Rasulullah, kecintaan atas pian-pian itu fardu yang telah dipardukan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran yang telah diturunkannya olehnya. Ya Imam Syafi'i ini artinya tuh cinta lawan zuriat Rasulullah adalah satu kewajiban yang harus kita ada di hati masing-masing kita, mencintai seluruh zuriat Rasulullah. Yang diperhatikan tadi itu tadi, bilanya misal ada sidin yang zuriat tadi tegawi hal-hal yang melanggar syariat, nah kita jangan mengumpati itu toh. Itu cintanya nang pas aman cinta buta tadi, pokoknya mengumpati guruyurun anak kaya apa kasih din tetap ulun umpati, jangan. Nah itu salah kita memahami. Bilanya memang itu hal nang di luar atau melanggar syariat, maka jangan diumpati, ya kan? Tetap ta'zim dan hormat serta sayang kita lawan sidin tetap ada. Itu toh. Pasal yang keempat menyatakan bahwasanya yang dinamakan keluarga Rasulullah SAW itu yang disebutkan dengan sebutan Syarif dan Said, ya kan? Habib masuk juga tuh, dan turunan-turunannya kesemuanya itu anak zuriat daripada Sayyiduna Al-Hasan dan Sayyiduna Al-Husain radhiyallahu anhuma, cucu daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi Rasulullah SAW itu kededa apa anak laki-laki yang sampai dewasa hidup? Kan anak Nabi ada yang laki-laki, ya kan? Qasim dan Ibrahim. 7 anak Nabi ya Allah. 3 laki-laki, 4 perempuan. Pertama Qasim,
Abdullah, ya kan? Ibrahim salah satunya tuh. Nah, kenapa anak-anak Nabi itu kadada yang hidup sampai akil balik sampai ganal dewasa? Itu hikmahnya bahwasanya Allah Ta'ala diantaranya tidak merendahkan akan martabat daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang seandainya anak-anak Nabi tumbuh yang laki-laki tadi sampai ganal sampai dewasa, niscaya orang-orang Yahudi Nasrani akan mengolok-olok Rasulullah. Sebabnya apa? Di antaranya kita meyakini dan memang Rasulullah itu adalah penutup para nabi. Pintu kenabian dan kerasulan itu tertutup sudah ketika Rasulullah sudah diangkat jadi nabi, sudah dilantik jadi nabi itu. Jadi pintu kenabian tertutup, pintu kerasulan tertutup sudah. Nah, seandainya anak Rasulullah yang lakian ini hidup sampai ganal sesuai, tentu orang-orang Yahudi dan Nasrani bahasanya tuh mahapak lawan Nabi. Nah, Muhammad kalah hikam lawan Nabi kami, Nabi Bani Israel. Nabi Ibrahim bisi anak jadi nabi, Nabi Ismail, ya kan? Nabi Daud bisi anak jadi nabi, Nabi Sulaiman. Nah, ikam wahai Muhammad bisi anak kada jadi nabi, berarti kalah ikam lawan nabi kami. Di antara hikmahnya Allah Ta'ala mewafatkan anak-anak Rasulullah itu waktu kecil. Sedangkan pintu kenabian tadi tertutup sudah. Dengan Rasulullah diutus dibangkit jadi nabi dan rasul. Hikmahnya diantaranya tuh. Nah, jadi zuriat baginda Rasul ini daripada cucu Sidin Nang Sayyiduna Hasan dan Sayyiduna Husain. Keduanya ini anak daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Menantu dari baginda Rasulullah SAW dan saudara besannya, ya, sepupu Nabi. Abah berdua bading Sayyidina Abu Thalib lawan Sayyidina Abdullah berdua bading toh. Dan ibunya yaitu Sayyidatuna Fatimah, putrinya baginda Rasulullah SAW. Kemudian di sini akan diceritakan waktu pernikahannya Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu anha dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kemudian Rasulullah SAW mendoakan bagi keduanya. Demikianlah doa daripada baginda Nabi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anna Rasulullah SAW lamma zawwaja Aliyan bi Fatimah radhiyallahu anhuma da'a lahuma faqala jama'allahu syamlakuma wa azza jundakuma wa baraka alaikuma wa akhraja minkuma katsiran tayyiban. Qala Anas fa wallahi laqad akhraja minhuma al-katsirat tayyiban. Artinya diriwayatkan oleh Sayyidina Anas khaddam Rasulullah Ibnu Malik radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah SAW di waktu ia mengawinkan putrinya Sayyidatuna Fatimah dengan Sayyidina Ali radhiyallahu anhuma, maka ia mendoakan keduanya itu dengan katanya, menghimpunkan Allah akan keduamu suatu himpunan yang baik dan memuliakan Allah jamaah keduamu dengan diberkahkan keduamu dan mengeluarkan daripada keduamu anak buah yang baik, yang banyak, yang baik-baik. Ya Rasulullah, aku mendoakan lahir daripada ikam berdua ini, Sayyiduna Ali dan Sayyiduna Fatimah, zuriat yang banyak dan baik-baik. Maka berkata Sayyiduna Anas, demi Allah
bahwa sesungguhnya telah dikeluarkan oleh Allah Ta'ala daripada keduanya itu anak buah yang baik lagi banyak, ya kan? Yakni dengan keberkahan doa baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi kabulnya doa baginda Rasul bahwasanya zuriat Sidin, Habib dan Syarifah ini adalah orang-orang nang pilihan, orang-orang nang memang menjadikan cahaya bagi umat Islam dimanapun berada. Ya kah? Nah, penutup diriwayatkan bahwasanya Syekh Abdullah Basaudan, pengarang Hadrah Basaudan, ya kan? Sidin ini seorang syekh bukan zuriat Rasulullah, tetapi luar biasa mencintai dan memuliakan akan zuriat Rasulullah. Terkenal Sidin Syekh Abdullah Basaudan ini. Artinya siapapun daripada zuriat Nabi, Sidin tahu, Sidin muliakan. Jaka bahasa kita tuh kayak apakah warnanya, bahasanya tuh putih kah, hijau kah, habang kah, zuriat Rasulullah dihormati Sidin. Bila belang ke rumah Sidin, Sidin langsung nang melayani. Kada menyuruh khadam atau pembantu, kada. Sidin seorang nang melayaninya. Bila zuriat Nabi nang belang wadah Sidin. Hingga satu saat ada seorang sayyid zuriat Rasulullah nang belang ke wadah Sidin. Tetapi Habib ini ya termasuk apa bahasa kita, mungkin perilakunya kada nang kaya Habib-habib yang lain. Rambut panjang, ya kan? Jaka bahasa kita wah ini apa yo? Habib gaul lah. Ya kan? Bahasanya tuh model kayak kada pas lawan syariat. Itu tuh Habibnya. Cuma Syekh Abdullah Basaudan ini kada tahu urusan, pokoknya bila zuriat Rasulullah, Sidin nang melayani bila belang ke rumah kada mengiyo khadam. Terima Sidin. Pian siapa? Ulun anu bin si anu. Oh zuriat Rasulullah. Nggih, Sayyid silahkan. Pian hendak istirahat dulu atau hendak napa bepada aja. Hendak perlu apa? Jadi jar Sayyid jar Habib tadi, wahai Syekh, ulun hendak berokok, tapi rokok habis nah. Rokok. Jadi dia Syekh Basaudan tadi, nggih Bib, padahal Sidin ini ulama nang anti lawan rokok. Ya kan beda-beda hukumnya merokok tuh. Ada nang mubah boleh aja, ada nang makruh, ada nang haram, ada nang wajib, tergantung pribadi masing-masing. Itu tuh. Jadi Sidin termasuk nang mungkin maharamakan lawan rokok. Tapi Habib tadi hendak nggih siap pipai. Hendak apa pian 2 3 4 Marlboro sempurna atau lintingan kah? Jaga bahasa ini. Tak nyaman, tak murah pipai bahasanya. Searah pian aja sehat ya Habib, penting ulun berokok. Padahal ini Sidin anti bener lawan rokok aja Sidin, tapi Habib nang hendak aja sudah. Tukarakan rokok sudah. Itu pulang Beb, Bapak makan atau istirahat, nang istirahat ya Sidin. Silahkan Beb, kamar sudah siap. Ulun uruti pian Beb lah ya. Abdullah Basaudan, jadi Habib uruti akan lah. Padahal ini Habibnya nih kada, jaka bahasa gitu kada nang golongan ulama. Lain nang Habib nang golongan ulama atau nang bahasa biasa, bahkan ya bahasanya bertentangan lawan syariat Sidin ini tadi nih. Tapi Sidin tetap menghormati dan menghargai uriti Sidin. Sudah tuntung murti, napa pulang Bib lagi nih. Jadi Habib tadi
Tuh kudaku di luar itu uyuh berjalan membawa aku uyuh. Geng itu Bang Beb. Urutinya kuda, uruti kuda kunang di luar itu. Pada Syekh Basaudani ulama zaman sidin tuh siap Beb. Man. Nggih pun terus kalau amun kita bah tuan guru yuk disuruh misalnya membersihi kendaraan anak buah banyak misalnya ya kan nggih baik diuruti sidin kuda tadi tuntung sampai merasa oyuh sidin lalu Habib goreng sidin koyuhan goreng dua di dalam goringnya sidin bermimpi lawan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah itu himung lawan sidin. Wahai Syekh Abdullah Basaudan, terima kasih benar ikamnah melayani cucu aku meskipun cucu aku tadi orangnya jaga bahasa kita lain golongan orang nang ulama. Tapi ikam tetap ya Rasulullah menghormatinya bahkan apa ujarinya semampu ikam turuti. Lalu apa hendak apa ikam wahai Syekh Basaudan ya Rasulullah. Jara Syekh Basaudan ulun himung banar tamimpi pianina sudah himung hati ulun. Nah, sebuting na ulun hendak jangan hanya lewat mimpi aja kita nih. Wahai Rasulullah, hendak secara jaga ulun ya qazotan melihat pian. Aja Rasulullah buka mata ikam. Saat itu juga bangun sidin dari bapak dari tidur sidin dari guring sidin ya qazotan melihat lawan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Balasan Rasulullah karena menghimungi zuriat sidin cucu sidin padahal cucu sidin tadi kada pas lawan syariat orangnya tuh. Nah, ringkas cerita ketika besokan Habib bangun kemudian Syekh Basaudan pulang betakun apa pulang perlu sidin tapi jar Habib tadi pina ceria pian wahai Syekh kenapa alhamdulillah wahai Habib malam tadi ulun bermimpi lawan datu pian ulun kisahkan pian bailang mangkaini kene nang keperluan pian segalaan lalu jer datu pian hendak minta apalagi ikam lalu ulun meminta wahai saite hendak ya qazotan lawan pian melihat pian wahai Rasulullah di alam jaga. Alhamdulillah dikabulkan Rasulullah. Takajutai Said tadi. Wahai Syekh, aku nang kaini kelakuan nah. Ikam hormati, pian hormati. Rasulullah berterima kasih lawan pian. Ulun ini kelakuan kadanang kaya datu-datu ulun. Ini jana subuh kada sumbahyang na balung melandau sidin. Ya masalahnya asik lawan dunia sidin. Ya lawan syariat lepas lah bahasanya kayak itu. Supan ulun kayak ini jadinya nah. Wahai Syekh, ulun mulai saat ini kada hendak lagi menyanyalah kelakuan. Taubat ulun supan lawan datu ulun. Sejak saat itu Said tadi ampih jadi orang nang jaka bahasa kita nang nakal kayak itu. Taubat sih jalannya tuh. Dan pulang balasan yang Allah berikan lawan Syekh Abdullah Basaudan ya qazatan lawan Rasulullah. Kenapa memuliakan lawan zuriat Rasulullah? Kada berpilih siapakah zuriat Nabi dimuliakan sidin. Hatta nang luput lawan syariat pun tetap sidin kada memusuhi. Tapi kada mengumpati. Itu tadi itu nang perlu digaris bawahi lah. Bila ada Said atau Habib yang mungkin gawian sidin salah di syariat, jangan kita umpati. Salah kita nadanya menaruh cinta. Artinya bila salah di syariat jangan diumpati. Tapi cinta kita tetap lawan sidin. Munya kita kau menasihati bila kada ya serahkan lawan datunya. Wahai Rasulullah terserah pian jenah lawan sidin nih. Cuma nun tetap cinta lawan sayang lawan sidin. Cuma gawe jangan dituruti. Mintu toh. Jadi ini supaya kita
di hati ada cinta lawan zuriat Rasulullah. Di antara hadis Nabi ujar Rasulullah, "Addibu auladakum ala salasati khisal. Hubbi nabiyikum wa ahli baitih wa qiraatil Qur'an." Al-hadis atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Didik dan lajari anak kamu yang pertama cinta lawan Nabi, lawan Rasulullah. Kemudian wa ahli baitih, cinta lawan ahlul bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajari anak kamu mulai lagi halus. Kamu dikira bisi anak misalnya. Ada misalnya tamu Habib nang anum atau sama sapantaran inya non anak kita nah kenalakan anak salamin. Salaman non aib, kan aib bilanya Habib halus nih. Cium tangannya nak kayak. Kita kayak tujuan nang Tuhan, meskipun Tuhan kita daripada sidin, kita nang cium tangan lawan sidin. Ini orang ada tetesan darah Rasulullah SAW. Dan kalau kau didustakan, minta tuh, pelajari anak mulai lagi halus, cinta lawan zuriat Rasulullah. Bila ada pangguru zuriat nang berbeda pendapat, berbeda itu deh, ada beda pandangan lah bahasanya. Ya sudah, jangan umpatan kita. Jangan umpatan. Apalagi sampai menghujat. Nang ini Habib. Kita sambati, kita jangan. Ya kan? Selama kita lihat ini kada menyalahi syariat, umpati. Tapi bila menyalahi syariat, kada dulu. Jangan diumpati. Tapi cinta kita, takzim kita tetap lawan sidin. Nang kada pas di syariat itu, jangan diumpati. Ya kan? Di mudah-mudahan kita barataan tergolong termasuk orang yang mencintai Rasulullah dan mencintai zuriat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita barataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.